ຍົກຊີກະເຕັກນະក្នុងການຫັດປົດລົດດໍາອົບລົມក្នុងດໍາເນີນຊີວິດຂອງຍັງນີ້ຕຶມຫມົກຕິດນະຕາຍັງຄູປະປັດປົມມະຈະລະຍະທໍຄູປະປັດປະຕິບັດປະຕິບັດຫັດປົດລົດດໍາຄູນຢ່າງນາດໍາໃບອະບານສະໄກສົກສະຫຼອບນະປິປຸສັດໂລກຍັງລໍໄທນີ້ນະຍັງວົງເວງໃນក្នុងວັດດະນີ້ນະຍັງວົງເວງໃນក្នុងໂລພະຕັນຫາຄືສະໄກປະຖນາໂລບປົນປອງ ແລະຈ້ອງບານມັນເຈັກກົບມັນເຈັກກ່ອນນະການໄດ້ເຈັງຈ້ອງບານການໄດ້ເຈັງປັດຖະນານັ້ນໃຫ້ໄດ້ຈະຫັດນໍາມາເຈັງດອນໃນສະໄກຕົກນະໂລກສະໄກສົກເອກັນຕະບໍລົມສົກນັ້ນອັດເຄີຍການນາເຈັງໃນຕິຈອບຈັ່ງແປຕົກໃນຕິມີນນະໃນຕິມີນສະໄກປັດຖະນາຕົກໃນຕິມີນອໍສະໄກປັດຖະນາອໍຕົກບໍ່ເຈັງໃນຕິມີນສະໄກປັດຖະນາຕົກໃນຕິມີນ ตันหะขะยอสัพพตุกขังจีเนเตะบ่ยิงอ๊อเตื้อในตันหะเสกไรตกก็อ๊อด้วยគ្នាเปยยตาจียตาสอกาเปยยตาจียตาภะสะพยังนัตถะสอกาก็ตอพยังเตียงไผเตียงซอกนะตกปรุยลบากรุบบาดยางทั้งอ๊อนี้เกิดมาปีสกไรสลั่นเฮ็ดไอ้บ้านมีสลั่นถ้ามาปีมีชันระยะแกะประกันมอมถ้าอัญกูนอัญประปนอัญคลูนอัญเอาไว้เอาไว้ชีរបស់อัญ การในยื่นจอบจมเปะมันตอนแรกบังอัตตานี่นะจะให้นอมสัตว์โลกประกันมอมการนาประกันมอมสลายห่วงให้การนาสลายห่วงให้ก็จะให้จิตติดาวนอมมายื่นดอลเนื้อเสกได้ตกโดยคณีโดยจิตไงนั่งสังคมกรองกรุษาบทติดาปรสไรโกนเจ้าในมิจฉาสอบสัตว์ตายเก่าตกปอบบ้าบายมันไงสำราญบรรลุนักเคยการนาตักในสระหมอกไปนู่ นักเคยโลกปกเปนาตักในสระเปนุนักเคยจิตาเปนาตักในสระเปนุรัวสนะนักเคยการเกลียดดามกรุบใบยางต่างอ๊อกการโลกปกการจิตาตมนกบมรองจิตจำใบใบไทยรสากุอาจจะใบนมยืนกรุบเนี่ยต่างอ๊อกได้จะโกนเจ้าประสัยลงบาเวตเนียตมรองยืนกรุบเนี่ยบานทมรังใดรังจึงโดยสมัยไทยปัจจุบันนี้มาเราหายตกเกิดเมียนกรุบเปได้ยืนนักเคยให้ได้บานตกนั่งเวก้ากรุบเปทำเอาไปยืนสลัย ให้ได้บรรเทาสลายทำเอาไปยืงประกันมอมถ้าเจียวปกบ่ยืงบ่ยืงมันประกันถ้าเจียวปกบ่ยืงมาเลยสามตึกภายในอัดหัวตกอัดเมียนเนี่ยแม่เนี่ยจ้าเอาเตี๋ยหอแต่เนี่ยเราตีสลับขบายเตี๋ยยืงได้ยืงอัดประกันท่านเนี่ยนั่งจีมาได้ยืงเนี่ยนั่งจีเอาปกยืงเนี่ยนุ่งจีจิตายืงเนี่ยนุ่งจีจิโดนบ่ยืงเนี่ยนุ่งจีบองยืงหรือเนี่ยนุ่งจีโกนยืงหรือจีไปยืงหรือจีปปนยืงได้ยืงอัดประกันซะ ตัวใบเจียนเนี่ยนุ่งเตะจวบละบองจะมวยยืงกระดอยหรือก็นุ่งเตะจะมวยคณีก็ได้ปั่นกว่าอัดเถาสั่งยืดคณีซะก็นั่นมันต่ำเนี่ยต่ำนองไอ้คณีซะนุ่งกระบายพุงพองละบองจะมวยเจ็ดคณีเคยหมกปลักหลังอีกกระดอยบ้านเนี่ยนุ่งสลับยืงอัดประกันเนี่ยนุ่งเนี่ยนุ่งแมนเตาจีนยืดยืงได้ยืงมันประกันถ้าจะโกนยืงเจียมมาได้ยืงเจียปกยืง บ่มันห่วงให้เนี่ยนุ่มมันประกันมอมเนี่ยนุ่มถ้าจีนยืดถ้าจีบองจีบโอนจีใส่จีมัดจีแพะจีมาได้จีคล้ามาเลยซ้ำตักในยืงอัดสระตีแม่เนี่ยตักในยืงอัดโฮตีตกกระบะยืงก็อัดมิ้นจีมวยปกโกลดังได้จองตีสลับก็ยืงอัดขวัลเมาไปให้ไอ้เมาไปยืงอัดประกันท่านนั่งจีมาได้ยืงพองเนี่ยนั่งจีอัดปกยืงพองจีบองยืงพองจีบโอนยืงพองจีเก่ายืงพองอัดเตาเจียไว้หนึ่งยืง นะมาเราหายตกยืงอัดจำใบเกิดปั้นแต่โลกอปกไงนี่ตกคือเกิดเมียนเมาไปไอ้ตึงดาวสำคัญทำเมาไปยืงประกันมอมแต่ก็เจียวปกแบบยืงมาเราหายตกในแต่เมียนอ่ะตรองนั่งมาไปเจาะขังดาวโจดอจำหน่อยนี่คือจำไปเจาะตึงดาวสำคัญท่าเบอร์ซันจะยืงจำกัดสกเรตุกนะมันจองจูบสกเรตุกนั่งต่อตัดตีหรือก็บอยยืงบ้านจะจูบเฮ้ยอ่ะเราเนี่ยยืงไปจูบเฮ้ยอ๋อนะปลุกยืงเกิดขนมวัดแบบนี้ นะจีมวยกอดเมียนรูเมียนสัตว์เมียนเชียมแต่หายยืงเต้าแต่เก่าตกปั้นแต่ยืงไปชอมมกนั่งตกนั่งอย่างไม่ดำใบกับเอาสกไรตกนั่งเป็นเมียนการแต่ครั้งดอกสกไรประกันมอมโดยมาไปเจาะไม่ยังไงปอยืงดอกสกไรประกันมอมแต่โลกอปกนะกอดจีอปกระบอกขยมขนมจีนนี่นะกอดจีมาได้ขยมขนมจีนนี่กอดจีจิตาขยมขนมจีนนี่ นะตายโลกอปกเต้าคือขมิ้นบานเลียขยมซะนะกอดอัดเต้าอัดเมียนประกันมอมถ้าโกนกอดซะกอดเต้าเต้าแต่กอดมาเนี่ยกอดเต้าเมาหน้าเปน้าโกนได้บ่อัดดังพอเจ้าเนี่ยอัดดังพอยางน้ากอดเต้าเต้าแต่กอดเมากับเมาแต่กอดนะขยมเมาเมาแต่ขยมเต้าเต้าแต่ขยมโดยคนนี้ยืงเมาเมาแต่มาเนี่ยมาเนี่ยยืงคลุนมวยโดยคนนี้เต้าเว้นกับเต้าแต่มาเนี่ยมาเนี่ยยืง
បច្ចុប្បន្ននេះយើងជាកូនគាត់គាត់ជាឪពុកយើងណាគាត់ស្លាប់ពីបច្ចុប្បន្ននេះគាត់មកម្នាក់គាត់ហើយគាត់ស្លាប់ទៅវិញម្នាក់គាត់ហើយគាត់ទៅកើតកន្លែងផ្សេងទៅជាឪពុករបស់គេអ្នកផ្សេងទៀតទៅជាជីតារបស់គេផ្សេងទៀតណាយើងកើតជាកូនគាត់ក្នុងឥឡូវនេះដល់យើងស្លាប់ពីឥឡូវហ្នឹងទៅជាមុខទៀតយើងទៅកើតជាកូនអ្នកដតីទៀតជាឪពុករបស់អ្នកដតីជាម្ដាយរបស់អ្នកដតីទៀតកាលណាយើងពិចារណានៅក្នុងវត្តដាក់ថាវិវលច
tổng ốc mình ban bị cha là nà đòn nâng nà mà lo hái ban chỉ dương chết cả cào tục nà nè cào tục dùng sau sắc xu uôn ạ bay mình ban sầm ran mình lục scom đi như đây đời xa quật mình toàn ban kết bị cha là nà đòn sầm anh là khả thọ anh để chăng tục hàng anh ta mình tiên chỉ tục nâng mình men chỉ dương mình men chỉ kỳ ai cũng nát đăng thầm men dương men kỳ nà con đã chỉ sát chỉ bộc mình dương mình kỳ mau đời xa thiệt buồn tao vẫn có tao được thiệt buồn cùng lần thì thịt bún ta lập ta quấn cả tàu đói thịt bún đừng đại bắt ta quay vào tê chiều về dù nè chân dương qua bay kết trẻ rẻ bị cha ra nà đại kỳ thà bay khnông khốn bún khnông sách mùi cặp rách bì đào tàm thu lọp lưu biện nâng ấy nè bay khnông khốn nâng bàn đó lấy khá bay khnông khốn nâng cứ ạ để chăng tục hàng à nà ta bún khnông sách nâng cứ bắt ta quay vào tê chiều về dù bỏ nè thịt tầng lại bún nè nè bún khnông sách à mùi cắt bảy nó bàn đó lấy cứ sẽ cái đấy sập, pì đào tam nó say pì đào tam, có cột sờ mùi ạ cột sờ mùi, nè, nương à, bay khnông khluôn ạ này chăng tục khang anatta, thọ tầng lai bay giang đi, có sát lô tầng ông miên đôi khnề tầng ông nhôm có miên thọ bay nâng, có atma có miên thọ bay nâng, nhiệt nhôm là tây tiết có miên thọ bay nâng đôi khnề tầng ông. Sầm anh nhà lẽ cả nã thọ thọ chỉ mở đọt bò dương cột này có cao máu miên ạ này chăng mùi bạc ọt tiền có là cao máu ọt tiền sao bỏ chuồn cá cao mầm toàn ba đọt tầng hai vẫn đại cho là vậy bạn và nắng ban kể thà ọt tiền chuồn cá cao máu thông cả mầm cả lọt mai ở bông ở bên sài lan còn bay vùng buôn tận đọt về tâm châu tận đăng toàn ban ca vẫn đại cho là bạn nè chuồn cá tâm mà con ban mũi đại cho là bạn chuồn cá con cả mầm cả lọt hai dự sam sai sầm toàn ban ca con vẫn sập từ vậy bạn nà à trong này thà tàu cướp bê cướp với lý ắt miên cẩm nát mau khai bê na ngay na sọ trong năng bèn lục sầm đại ta này chẳng niêm mà rúp băng ạ này chẳng niêm đừng rúp ắt tiếng dương có ắt tiếng kê có ắt tiếng ắt tiếng tọt cẩm nát bê với lý ngày khai cho nắm từ ngày na mộng nè hãy thọ năng miên đôi khi từng ắt bay nồng luôn năng tì mũi ạ này chẳng ắt tiếng năng ắt tiếng đôi thực khí nhôm cẩm tiếng là thà có ắt tiếng ắt miên thà nẹt tê ni cẩm nát luôn ai thà mau na bê na bàn tê bạn nào lâu nít sao may về tầm nớp ai cầm nọt bàn mấy bàn thai chẳng vào tia ho ta tham á trong sự cốt khai còi chẳng phải áp pe cho khai còi đặt tham mà đòi khai nó cứ thấu được sự cốt đó cái đặt ở sự cốt bàn toàn đấy bạn này đặt tham nó còn bên tiên to từ tiết nữa nhú đặt tham nó chuôn cao với cầm nọt tham mau bạn này slap bạn bị lơn tay được khoảng tay vừa mệt bọc tham mau bạn đang bật tần slap phải mệt đấy bạn đang hái nâu từ mình tiền kịp tròn nâng được đẹp luộc sầm đầy thật thò tìm mùi nó vừa miên nó luôn dương cục nên niêm mà rụt băng anh ấy chẳng niêm được rút bọt tiền tì bi niêm mà rụt băng tục hằng bay nó luôn niêm mà rụt băng tục hằng nó anh ấy chẳng tục hằng là ta niêm mà rụt băng tục hằng niêm được rút nên mình trăm tay mình tiền tê nào việc thêm tiền của chúng ta đòi sẽ đầy tục tiền miền niêm miền rụt mà hái kết tạp bàn sẽ đầy sọc sát lục tầng ốc bát na trong bàn rục đại con ơi bọn buông xuống sẽ cha bát na cướp vật à ram xong mạch nhom bọn chiến mộc cầm ao miền tộc ta bông lái thai chăng ấy bọn đốt thuốc bọn ai bọn xong cầm ao miền tộc vấp lái xong cầm ao miền tộc mày nè nà xa thuốc của bây ấy cầm ao miền tộc ban đầu khỏi bây xong cầm ao miền tộc máu bảo cao chiến na ná bảo cao chiến na ná bạc bảo cao chiến na ná xong mà ban rục lõ xong mà ban côn lõ xong mà ban đây lõ xong mà miền tro nà cao chiết nà na nó xong rồi cao tiết nó hà năng hay tục toàn là gì phân là tập bông lái xong cầm ao miền tục đôi tập lọc tập lăn là mày tế nhau bỏ nè xong cầm ao miền tục phân là xong cao chiết nà na bao xong cầm ao miền tục việc cầm ao miền chiết chỉ riêng chiết thị mẹ là nã nó vừa to là dướng của bật prom chạy dạ thò cao chiết nà na xong rồi chua của bật bật thò bật xong bàn sang nô bua chỉ ba bật chất nông bật sát na đầm bay của bật prom chạy dạ thò nà xong rồi đào trăng tờ tam lâu tem của bay này ở đây giờ mẹ kia tem của bay rồi ăn thang kia của mẹ tem của bay miền tiên miền sơn miền phiêu quần này đào tam lâu tem của bay này sau mày cao chiết nà nà miền bay nhà chặt luôn mông mốt con ở đây sạch chặt thò mền cao chiết nà nà xong mà ban rùm lò ban bay lò thế
បបត្នាតសុំមកកើតជាតិណាណាទៅវិញត្រូវហើយពីព្រោះយើងជាបឋជនដល់ហើយបើតកើតទៀតបានសន្សំឧបនិស័យទៅមុខកើតបើអត់បានសម្បត្តិមនុស្សនេះទេចង់ទៅនិព្វានក៏អត់កើតដែរម៉េចបានថាអញ្ចឹងពីព្រោះមនុស្សសាក់សម្បត្តិតឹងចាក់សម្បត្តិមនុស្សដែលបានមកមនុស្សហ្នឹងក៏វិចេញពីមនុស្សហ្នឹងមកទេវៈសាក់សម្បត្តិតឹងចាក់អ្នកទៅទេវលោកនោះក៏សន្សំឧបនិស័យពីមនុស្សហ្នឹងទៅបានទៅទេវលោក នៅពីនឹងសាក់សម្បត្តិតឹងចាក់សម្បត្តិពូលគឺព្រះនិព្វានដោយព្រះឯងព្រះអង្គមេត្តាណព្វអន្នណាព្រះអង្គត្រាស់នៅមនុស្សនេះអញ្ចឹងយើងរក្សាសម្បត្តិមនុស្សនេះសូមមកកើតជាមនុស្សនឹងប្របីហើយប៉ុនកំសូមមកកើតជាមនុស្សសូមមានរូបល្អសូមមានទ្រព្យសម្បត្តិប្រៃល្អសម្បានកូនល្អអានឹងចំណងបើយើងប្រាថ្នាតែសូមមកកើតជាតិណាណាតាន់ប្រពុតតាន់ប្រថតាន់ប្រសងមានបញ្ញាចាក់ភ្លុះមុះមុតរយល់ត្រូវក្នុងអរិយសច្ចៈធម៌មានសមាធិយល
ហើយមានបញ្ញាសមាទិដ្ឋិដើរតាមកន្លងនៃអរិយមគ្គទាំងប្រាំបីឲ្យឆាប់ដាក់ដល់ទីឋានបរមសុខសុខពលក៏ព្រះនិព្វានអេកន្តៈបរមសុខសុខមានតែមួយអត់មានអីលីឡំណាអានឹងបានយើងប្រាថ្នាត្រូវប៉ុនបើប្រាថ្នាកើតទៀតសមបានរូបល្អបានប្រៃល្អនឹងហើយជាចំណងនៃសេចក្តីទុកមែនទេប្រាថ្នារូបល្អអាល្អនឹងវាគូនឹងអីបានល្អមកឲ្យគូនឹងអីគូនឹងអាក្រក់ប្រាថ្នាក្មេងម្ដងទៀតអាក្មេងនឹងវាគូនឹងអីគូនឹងចាស់ ปรารถนาฆ่าเมยม่องទៀតอาฆ่าเมยนึงเวกูนึงไอ้กูนึงจ๊ะปรารถนาบ้านปรัยละอจูบนึงปรัยละอบ้านจูบให้เวกูนึงไอ้ปลอดปราศกะนี้น่ะได้จูบจุ้มเวกูตะนึงปลอดปราศปรารถนารูปละอเวกูตะนึงอกรตะไว้ปรารถนาฆ่าเมยม่องទៀតเวกูตะนึงจ๊ะตะไว้จังยืนกําปรารถนาจังปรารถนาឲ្យตอนประพุทธตอนปทอตอนประสงปรารถนามีปัญญาสมาติทัยยลเคยเต้าក្នុងធម៌บ้านประประพรหมจริยะธรรมฉับดักดอลที่ฐานบรมศักดิ์สกปูลกับแปรเปลี่ยนแปรครบจิตพระองค์ปรารถนาแต่จัง
ក៏ឲ្យយល់ឃើញផ្លូវខុសណាឲ្យយល់តែផ្លូវត្រូវតែផ្លូវត្រូវវាឆាប់ណាដើរទៅតែផ្លូវត្រូវណាតរអេកន្តៈបរមសុខទឹកដៅតែមួយតរអេកន្តៈបរមសុខសុខអត់មានអីលីឡំបើសុខក្នុងលោកកសន្និវេសនេះសុខដូចយើងរាល់ថ្ងៃនេះមិនបានអាត្មាថានាមរូបាំងទុក្ខខੰង បានសត្វលោកទាំងអស់អត់មានពិចារបានមានបញ្ញាពិចារណាថារូបយើងនឹងសត្វទៅប្រជុំទៅដោយទុកយើងអត់ដែរពិចារណាទេយើងដឹងតែថាបានកើតមកហើយមានទ្រព្យសម្បត្តិមានរូបល្អបានប្តីល្អយើងថាសុខសាធុក៏បានប្តីល្អបានកូនល្អមានទ្រព្យហើយរឿងអីមិនសោះប៉ុន្តែសុខនឹងសុខតែមួយខណៈមួយខណៈចិត្តទេណាវាអត់សុខជានិច្ចជានិរន្តរ៍រក្សាសេចក្តីសុខនឹងអត់បានរហូតដោយឧទាហរណ៍ថ្ងៃហ្នឹងចឹង ສະຫຼາຍຄືນນະລະອົກລະເອີນະສະຫຼາຍໂລກອົກນະສະຫຼາຍຈິຕານະນະປະປົນສະຫຼາຍປະໃດນະປົງຕະສະຫຼາຍສະຫຼາຍພໍຍັງມີບາຍຫົກມີແຕ້ນົ້ມມີກົ້ນຈິຕີສະຫຼາຍຄົບກ້ອນໃຫ້ຍັງຖ້າອັດຈູບຕົກເດປັ້ນດອລະປອດໂດຍໂຕງ່າຍນັ້ນຕົກຕົກໂຕຕໍາມີນບໍ່ມັນມີສິດໃດຕົກຂອງສັງຄົມກົມຄົວຊາຊ្លົກຕໍແຕງຂ້າຍກຳນັດຈະປະຈົ້າດ້ວຍຄ្មេះຈັນແນນປະຈານຊ្នຽນນີ້ຄືກໍຕ
ហើយប្តីនឹងឈឺធ្ងន់មិនដែលផ្ដល់ទុកអីទេប៉ុន្តែដល់គាត់ឈឺយើងស្រឡាញ់គាត់កាន់តែខ្លាំងទុកក៏វាមានកាន់តែខ្លាំងមែនទេណាពួកគ្មានអ្នកណាម្នាក់កើតមកអត់ឈឺទេមែនទេយាយណាដោយហើយទុកក៏កោកខ្យល់ដប់ 20 ណាចុកនេះចុកនោះជារឿងធម្មតាអានឹងហើយទុកឬមួយក៏មិនឈឺក៏ដោយមិនស្លាប់ក៏ដោយមិនតាន់និយាយដល់ស្លាប់ទេឈឺក៏កុំនិយាយរឿងឈឺអាឆ្លុះគ្នាក៏កុំនិយាយឆ្លុះគ្នាគាត់តែចិត្តយើងនេះប្រាថ្នាចង់បានលានជីឬក៏ប្រាថ្នាចង់បានវិឡានៅឬក៏ប្រាថ្នាចង់បានមេគោមួយក៏ប្រកាសពូជគាត់ដល់តែចង់បានមេគោហ្នឹងហើយវាអត់បានដូចចិត្តនោះណាកើតទុកទេយាយកើតអត់ ក៏ណាចង់សោះចង់បានទៅក៏ចង់បានមេគោនឹងຕົកកាន់កាត់ពូជព្រាំងនឹងណាដល់វាអត់បានដូចចិត្តព្រាំងនឹងវាអត់បានកើតទុកមែនទេក៏ណាប្រាថ្នាចង់បានរបស់អវ័យមួយហើយយើងអត់បាននឹងក៏កើតទុកដោយសារអីដោយសាររូបកុំថាដល់ប្រាថ្នាមេគោទៀតកុំថាដល់ស្លាប់កុំថាដល់ឈឺកុំថាដល់ឆ្លុះគ្នាបានកើតទុកទៀតសំបីតើយើងនៅសុកសុកសុកសុកនេះនៅសុកសុកហ្នឹងកាន់តែស្វែងក៏ឯងវាធ្លាប់តែលងស្រាប់ដល់ឥឡូវនេះវាមិនដឹងប្រមាណពាន់
mơ cháu đau đây mà cả lỗ có đang là cháu à lâu cháu mà đau các bạn thì chị ấy bẹp dây dây ở à na với anh đi sạp sau ban thì chị có lên lướt này có mơ lại khởi mẹ đây dây mơ lại đăng cháu ở anh đã nó trong cái slot phải đừng bắn có đăng tập phải sáp còn đăng tập sáp lên trong đăng ruột chị ạ nà việc kia năng tập lập từ mình phần phần mơ cháu mơ sau khởi tê bò
ສະພົ້າທໍມືທໍມືມເຄີຍເຕມືມຈະບາດເຕສະພົ້າທໍຈາວອີມືມອົ້ມສົ້ຈະບາດມືມສົ້ຄືຍເຕປັນບາເລດລຸຍມາປີນອບຍຸກກະຍົກດັງເລດມານໄດ້ໃຫ້ໃດນະອານັ້ນຈະບາດແຈ້ນາຈະບາດແຈ້ອານັ້ນມາປີຍັງມີຊັນລະຽບກະສະຫຼັ່ນປັນຈິດປະກັນມອມໃຫ້ຕົກນັ້ນອັດບັດໃຫ້ນຶກແຕ່ມີສະໄດຕົກນັ້ນຫຼືມួយຕິດອາຕະມາຈອງບັນຈັກຂ້າງດ້າມໝັ່ນນະມັນຕຳແຕ່ຍັງປະຖນາຂອງອໄວມួយ
rụp lọ hay chạc trốt trôm tử vinh coi chỉ tốc nà ruộng nâu chú lọc tọa tên khoai khẩm đất mân chọc xâm rong khía coi chả hẹt nòm ở ban nơi sẽ gây đầy tốc kết kết tất tốc tưởng ọ hay mà ngay khoa lọ đâm bay tà rụp nâng dương ở đây đang thật tốc rụp rụp nâng quần nà nà ô tia ho thầm mà ngay nà nhôm lục vô lọng rụp nâng ô tia ho thầm mà ngay thua lọp ao việc buôn pêl mà ngay nâng ao ta mà pêl bông vật thật tốc dương đồng sọc mê nế hay mà ngay mà nước là vô là ta đang rụng nè nà ta tao đôi ta tao dây đôi dây lên đâu đây chỉ kẻ ăn bay chỉ lâm chanh chỉ kẻ ăn bay thay chỉ kẻ ăn bay thì nghe chỉ kẻ ăn bay đâu đây chỉ kẻ ăn bay đang bộc bạc ta nô tập chua rọ đỏ tung ri sai rọ si li sai ra phun xong lôi cắt bạc cam mau đầm bay tóc tay ban là bao năng mau cần hậu cần chọc la cần làm sao tóc la cần đâm cả vào đâm sai coi mai về làm o ru đang mình là già ru mày nè nà hôm co mà sợ chân anh co đời xa từ ru ai dây đam bay mà ngay buôn phải ăn pel co mình đời xa từ ru là vô qua lại mà chọn slo sầm lo cái câu phong là vô tăng bị bật tôi là nghe chuyện cá là vô tăng bị dục á thì ao với sải chắc còn còn là sầm ăn mày ăn đào dục nó là cười như ao với sải ăn được chọn sim lo cổ vậy nè ngài chân ai cất mưa tè nam miền thọm nhon tè nam miền cặp chê tè nam miền cặp nó ư tè bị cơn trong phố nó miền thọm nhon và anh đào tự chuột họ nó tè nó miền cặp chê cho tè nó miền cặp nó tập xong mà ngay tôi là nghi cái này là vô ta hâu muối nó vừa cao tốc bạn mà ngay khoa lên rụng nè nè ở từ nà ruồi bị rụng nè thì và dưỡng ở đây ban phải cha nà thà rụng nâng phải đào tốc ở dưỡng rồi nè nhà dưỡng đăng tờ sọc mà bị dưỡng ở ban cất bị cha nà đào nâng sắp tay phải chung tờ đào tốc miền rương ấy để ở tốc thì nè ao từ dương bị cha na tích dương đăng tha niêm mà ru bằng tục hàng niêm nằng ru nằng bị chôm ta đòi tục mà ngay là vô ta nằng ru nằng cột kia chọt tọt tên quay cầm đất cặp chặt chân anh bị chăn chân này kia có đời xa bậc căn anh bậc căn kia bậc căn ru nằng bỏ côn chọt mà đai chọt côn cắt cả kia cháu có đời xa té trụp sầm bát nằng đời xa từ trụp sầm bát bậc căn huông hai thả nằng bỏ anh nè bậc căn chấm phong ru nằng nè chọt kia có đời xa từ ru bỏ ta đau bị chăn chân anh chân này kia có đời xa từ ru bắt đầu sẽ đây tục ở dương cột sập chẳng hai bàn bè lục ao riên bị cha là ná liên lẹt là ạt tàn đi cầm ao bậc căn chỉ phong tu khều nâng sợ còn để sợ côn còn để côn anh còn để anh kê còn để kê khuyên sát khuyên bậc côn khuyên tu khuyên lún khuyên dương khuyên kê cả na dương bị cha là ná đòn nâng dương sọc à cầm ao bậc căn mòn đôi lô kiếp ạt miền ba thế nhóm chọn kê do tàu ná do tàu nà miền cầm mà sệt bọt đạn nà mũi chọn kê do tàu ná cả tàu tàu nhiệt nhôm môn tàu ná cả tàu tàu nhiệt nhôm chọn bậc kiên chẳng han chan cả chan tàu bao mình bậc kiên chẳng han chan tê có nà ọt chân tàu chọn bậc kiên sầm lo bỏ đạp bỏ học ôi ngúng con nấu đại chẳng anh nà sự kiên lo phải ai đừng bắt dù đây con chẳng anh nhá ngay nhá nhôm ngay nhá ngay là hốt nà cho ngà mau mất con nấu đại chẳng anh đấy ọt miền tây lột nà ta ơ nhôm mà tham chăn cao đấy nhôm do tao anh ọt đại miền lột mà thả chẳng sọ mền đấy chẳng anh tặng bỏ mau giằng mất con nấu đại chẳng anh cứ nhé lột ọt đại chẹp và can mòm đường đường đằng tê nà ban phần ná rục phần nắng nà từ tua prom do phần nắng mà lo hai ọt chẹp cao tục ọt đại chẹp cao tục nè miền lô cái na đại ta chết cả tộc qua chết rương của pon rương câu rương cô rương của bay rương mòn rương tia rương trọp rương của qua rương sai co rương chục nia ta đau đây ta đau tẹo ta đau mấy ở đây miền tê ở đây chết vài co rương từng ở nông sọ một bị lô bị cha là na thả nông vùng miền bọ dương là dương mau mau luôn từ tê dương tàu quanh cả tàu từ tê mau mà nè ánh tàu quanh cả tàu mà nè ánh đôi mà bị chết càng đau thá là mau miền bay nông luôn cứ ăn để trang tục hang anatta nước miền dương miền kia đặt mà phải chịu khẳng đầu ăn miền dương miền kia thì mau mà nẹt dương tàu quanh cả tàu đồng mà nẹt dương đây là nẹt khla cái ta lục rú mau mà nẹt ai mất nẹt khla cao một lục đỏ bay nó mau cao bay nó có miền miền mau chênh mà đong tăng bay đây miền đây gì vì mau mà đong mui mà đong mui môn khỏi cái miền mau anh nam mà đong tăng bay đây miền đây gì lục vườn thọ cao thế phần đăng là trang bay chịu lục bay của miền mau mà đong tăng bay đây nào vừa mau mà đo mùi miên môn miên cào trâu ta mau mùi sạch chẹp hiệp chẳng và hiệp bật trâu tận chẳng tụt bay chỉ mau không tay nẹt mà đai từ mũi còn mau pe với liềm môn cào liền tận tụi là thiệt bật trâu tận chẳng là chân dương bằng hai cái bằng hai dương tăng tay vì dương cào một bạch là dương cào máu cứ cào mau tay mà nẹt ấy hơi cào máu tay luôn tận tế pe để dương slap từ quánh có
Na slap tâu tèm mà nè ai tâu được luôn tờ tê đôi khỉ. Ất miên dâu ai tâu sạch. Bỏ, nà, nâng à. Máu máu tờ tê ất tâm bay tờ khao khlay mươi ất miên phong. Bỏ, nhôm có tờ tê, thma có tờ tê đang ọc nì. Hà lâu bằng vai mà rương dương nè. Bay khăn ông khuôn niêm mà rụp băng anh ấy chăng. Niêm mà rụp băng tộc kháng niêm mà rụp băng anh ấy ta. Cả mau trâu tờ miên thò bay nâng cục khỉ tăng ọ. Nẹ miên có miên thò bay nâng nẹ cro có miên thò bay nâng nẹ lọ có miên thò bay nâng nẹ cro có miên thò bay nâng bênh lẹ cả nạ có miên thò bay mần bênh lẹ cả nạ có miên thò bay. Bay nâng trâu tờ miên cục khỉ tăng ọ. Chia sả mánh lẹ cả nạ thò thò chứ mà rõ đọc bao dương cục khỉ. Bỏ, nè miên đôi khỉ tăng ọ. Ất miên nà ọt thò bay nâng ngay miên đôi khỉ. Bay khăn ông luôn buôn khăn ông sạch. Rồi ngay dương bà chung đợi thiệt buôn để bàn màu rụp riêng miền mộc miền mọt miền sạch miền chiêm nâng bà chung đợi thiệt buôn. Bạc thả quấy à bao tì chú vì dù. Thiệt đây thiệt tắc thiệt lương thiệt chọl. Miền buôn nâng khăn ông luôn. Bò, à nà riêu riêu tao chỉ thiệt tắc khăn ông luôn dương miền buôn nâng. Bò, nà bà chung đợi thiệt buôn nâng. À riêu riêu tao chỉ thiệt tắc ở tìa họ đôi chỉ tắc phần ế, tắc sả báo, tắc mọt. Nà tắc mâu chỉ đàm lạ nâng lạ bạch riêu rõ thiệt tế. Nà, à nâng hái thiệt tắc. Nà, à lâu dương rốt có đời xa thiệt tắc nắng. Đó là slap tờ bánh bô chia cơ đói bởi chọc cơ đói cơ tứ. Bộ, à nà riêu riêu tao chỉ tắc tử. Nà, thiệt đây, bàn đo chân dương nì. Nà, sạch dương nì. Nà, sạch dương nì, sọ dương nì. Bộ, nâng hái thiệt đây. Bộ, bạc thờ vây ở bao tê chô. Hãy xua ta đầy côn. Bộ, à đây nắng thà sạch, thà chân, thà sạch, thà sọ. Cho đó là kshol. Nà, kshol đó đằng hàm chanh chô. Ồ, thiệt tắc tắc mọt tắc sở bao. Ây cho thiệt phlớng tà nâu khăn khuôn mà nương mách đạch con phlớng nâng vần đâu ở nà. Ồ, nà, thiệt phlớng cứ nâu khăn khuôn dương nì. Nhôm bì cha nà mơ thầy dương hôp tư là bọ. Đôi tia ho ta hôp tốc lại bọ mày. Rưu có hôp tốc lại chê chê. Ồ, đò mau quýnh về mẹ mau chê mau bọ mày toàn ấy. Nà, cái đâu nà khăn khuôn dương nâng. Nà, đạn tao ở lia tao chỉ là bỏ ấy xì. Xong rạp rùm lia à hà nâng. Thiệt cái đâu khăn khuôn dương ấy. Khuôn dương mạnh thoa mà đài nà nhó. Nà, ở tì ho tăng côi khăn tì. Phải chôn chôn rừng côi cái lãnh. Đại lọt miên, tăng hà lăn miên. Mà xanh thì chạy ấy chấm nuôi tới chấm hai chênh. Phim một nông nâng màu. À nông hái kì ao chấm một thá. Tê chô thiệt lương là khăn khuôn dương nè. Nà, bạc thở quấy ở bao tê chù. Dương rô nâu cao mau bà chung để thiệt buôn. Tà lập tờ vánh có tâu để thiệt buôn. Nà bây con ông khlút buôn con ông sách. Mùi cắt bà đạch nô. À mùi cắt bà đạch nó cứ mạch chữ riêng. Thay mạch chữ riêng nên nẹ nà có khlạch đây. Phô công tha đòi nhiệt nhôm tao khlạch mạch chữ riêng. Ta đẹp tê ní có khlạch đây toàn ấy. Cứ sẽ cái đây xa lập nâng nẹ nà có khlạch. Bà thọ chôn lược lên tà prea rây. Bà cốt lược lên tà prea rà hòn. Bà ở nâu chìa bộ thọ chôn thả nạc trăm sao ta nâng còn nâu ta khlai chạy đây xa lạp nâng đôi khỉ. Còn là thà nẹ miên thọ bì chà ra nà hạt bột lột đòm ọp rộng chết. Mần sau miên xa đây tục khlắng. Mần sau miên ca và càn mòn khlắng tấu tục nâng cầu vị tịch. Xa đây khlai chạy nâng cầu vị tịch. Vâng xâm rạp bộ thọ chôn để miên mô hạ ạ vị chìa miên kẻ lệ nâng kra khlai chạy đây xa lạp nâng. Hãy mà nụ rõ ngay để chạy thư bọn sẵn xong của xa rõ ngay nâng thả mau bị khai sẽ gây xa lạp nâng bàn chạy thư bọn. Bảo sân chỉ ọt miên sẽ gây xa lạp nâng mà nụ rõ là hô đạt mà ta đôi miên nẹ châu vọt tới mẹ này cha. Ọt miên nẹ châu vọt tới bởi hô là hô. À bà hai xa lạp cực bê cực bởi lia bọn nâng hơi nâu ta mà nụ thư ở cọ. Ngài chứ lộn tọc tên quay cầm nất cặp chặt. Chê bà cháu đi thamay kinh nghiệp rất là nghi. À xa lạp bà năng miên sẽ gây xa lạp nâu nâng mốc bà năng hơi nâu ta mà nụ thư ở cọ. Chốc bữa ọt miên sẽ gây xa lạp. Nhà mà nụ rô là hột bình và lấy xong ọt miên nẹ thư sẽ gây lọ tê. Nà hơi sẽ gây xa lạp ní. Kà nà bọt tê than. Chầm phông bà cô nà mùi hơi dương ọt ai kịch phật rụt rụt bàn tê. Kịch tờ nà có ọt rụt đài. Kích tờ nà có ọt rùi đại tốt nẹ miên. Nà vi la miên lôi miên lan miên nà quay quay cốt sọc bài giang tầng ọt. Bộ xa may ní kì ai chi Apollo lâu đo than và chăn cả nấu tờ kích bì xa gây xa lập mình rùi. Chốt đo bát đào than xa mất krom bát đào xa mất nốt có mình ai kích bì xa gây xa lập ở rùi. Bộ mách bàn ma thà chăng ma thlọp lược rương cả tệ lộ. Nè nì dây bì dây ta bì nẹ. Cọt kró nhóm. Bộ nà bàn khní chì prey bộ phân. Đó kró. Ất sơ miên trọp xâm bát tê hay đó là chạc tấu dây ảnh ấy quát. Bỏ chê thật xây. Bỏ anh tăng bị ban anh mau hổ ta khâu mà xâm hẹp liệt trong bàn tê. Bỏ bàn khỉa mau nâng anh chê thật trọp nâu nâu tê. Bỏ vì chô là bàn khỉa chê bây bỏ phôn nó dây chê là u. Bỏ bật là nghịch bật nghịch. Nà bởi anh nâu khmer ảnh lên châu là mau hỉ dây chật khăn đấy nó nhũ. Ta nế có đô bỏ bạ chật. Nà đô bỏ phôn tha chân tất đô bỏ bạ lâu chật. Bỏ ngày mỗi có đôi tập bỏ mau bỏ bạ chật bếch. Nà, quạt tao xâm ra anh cọng đông cả sang mùi. Nà, xâm ra anh cọng thang à, đòi chanh phật bụi phẹt tao xâm ra anh cọng thang à. Nà, môn nâng lộ nâng quạt bàn tăng chất tao lộ nẹ, miền rật thiểm nà, rục cả tiêu và đa cả đây, phô mà tiêu và đa cả đây, cả sở tiêu và đa cả đây, lộ nẹ, miền bon rật thiểm nà, tầng lai.
បើអាណិតកូនអាណិតចៅណាសូមឲ្យកូនចៅមុននឹងស្លាប់ទៅបានរស់សុបាយចិត្តអង្គីម្ដងផងឲ្យមានអីឲ្យស្លាប់បានសុបាយចិត្តតែមួយថ្ងៃឲ្យស្លាប់ក៏អត់ចិត្តដែរគាត់ណកិតចឹងដេកទៅមកភាំងទៅទេវតាមកពយលសពណ៎ណែតាណែបើតាឯងវដាក់លក្ខខណ្ឌដល់ប៉ុណ្ណឹងហើយឥឡូវតុកាយយំមាសមកពីងណាណៅកន្លែងនេះកន្លែងនោះ ញាក់ពេលដេកឡើងតុកាយកន្លែងគេបញ្យល់សពហ្នឹងបានមាសមកពីងហ្នឹងមែនហើយមនុស្សយើងកាលនៅក្រចេះស្គាល់ម៉ែស្គាល់ឪចេះស្គាល់បុណ្យស្គាល់វត្តប៉ុន្តែកាលណាមានបុណ្យមានស័កមានលុយមានទ្រព្យហើយអត់សូវនឹកឃើញបុណ្យនឹកឃើញសេចក្តីល្អទេគឺដឹងតែសុបាយភាកច្រើនចឹងណាប្រថុយជនយើងដល់បានលុយមកមិនមែនគេប្រាប់ថាអ្នកឯងយកលុយពាក់កណ្ដាលយកទៅសុបាយចុះប៉ុន្តែពាក់កណ្ដាលទៀតយកទៅណាយាយគេឲ្យយកទៅណា យកទៅធ្វើសក្តិល្អណាចែកទៀនធ្វើបន់ដល់បានលុយហ្នឹងមកមាននឹកឃើញធ្វើបន់ហើយណាខ្ញុំកាត់ទៅសបាយក្អាកក្អាយរីករាយផឹកស៊ីសបាយពីអ្នកយាយតាហ្នឹងដល់ពងអាផឹកសបាយសបាយសបាយសបាយស្អាប់ឲ្យគៀងងាយអូយាយវាអញគេបញ្យល់សពឲ្យទ្របហ្នឹងមកគេថានៅដល់7ថ្ងៃឥឡូវថ្ងៃនេះថ្ងៃទី6ហើយណានៅមួយថ្ងៃទៀតអញស្លាប់ហើយចង់ធ្វើម៉េចហើយយាយនេះគាត់លើកថាម៉េចអីសាលខ្សែកក៏វល់ទ្របប៉ុណ្ណឹង
đòn ngay thì còn bay lượn máu với mẹ mau ta nè bò à cá bao tao rồi cá bao tao trướng đầy tao đã đầy nó bò nè vừa bay chạy kia nè sập đằng sập thằng pì nè toàn đấy rương năng cái trong bị chẹo dương bị cha na tha sịch đây sập nè bò cam mà cái gì mà nặng bờ cam năng việc cắt vào đây hơi bị trâu tao sập rốt tao na có ọt rồi ai dụ cái gì mà nặng bờ ai dụ năng vừa ọt hơi rốt tao na có ọt rồi coi như cái gì mà nặng bờ bốn năng vừa ọt hơi có rốt tao na ọt rồi toàn đấy ai dụ năng ơ có rốt tàu nà ọt rùi cam năng vừa trâu mà cặp bà đạch hơi rốt tàu nà có ọt rùi nè hay à cam mà cặp bà đạch sạp là biếp mách ở tiêu hoa ta đào đáo cái bánh xâm lập đào đáo cái cặp xâm lập lâu trong tháo thật lẹp trong tháo chi mô tố làn bọc chọc tất lộn tật à năng kìa ôi chứ mô thá cam mà kìa dễ mà rạch nè nè sạp năng sạp để xa cam năng vừa mà cặp bà đạch à bịa thà cam mà cặp bà đạch cứ sạp tàu ọt rùi bỏ tàu bà ba à tàu bà ba à năng ngay cam cặp bà đạch bà tàu xua là tia ho ta sầm men men tàu phăng nè ở đây che bà đào tục ở con ở châu của ba ấy đó là luôn sập tàu ai nè coi coi tàu phăng và sầm men tàu phăng à nắng kẹo chmo thá ai dụ cái dân mà nã rứ coi như cái dân mà nã còn ai dụ rứ cọ bồn nè ban nãy cái bánh sầm lạp cái cặp sầm lạp lẹp trong thau lan bọc ấy à nắng sắt phái nè cầm nắng vừa một cặp vào đây chẳng bờ sạt nắng cầm một cặp vào đây hơi à dụ nắng vừa o hơi bồn nắng vừa o hơi rốt tàu na cọt rùi đài ai mê cổ dụ tàu lên lư tàu lên lư tàu nhúng chè phần sẽ lại chọn rùi vậy chẳng bờ dương đăng tật sập nè miên cột khnề nè bay nòng cuốn buồn nòng sách mùi cặp vào đây nắng cứ sực lại sập một cặp vào đây dương cột khnề tàu nè ớt miên này na kích phớt rốt ở rúi trong pi sực lại sập nương tê hay tham ăn bị chia khăn đau tham mau bị miên sực lại sập nương hái bàn đắt sợ tệ sam bị chia nhẹ hệ rồi ở tập sầm rạp sạt lô kha ở che khai bao che cài bao che cao nương tưởng vừa cọ nè che vừa bon sần son của sao nương mau bị miên rước cô thông bằng phớt cứ sực lại sập nương nè bờ sạt lô tưởng ớt miên sực lại sập mà lại sầm sạt lô tưởng ớt che sần son sực lại là tê bạn mà mơ ta còn chào dương rồi ngay cho ta nông vọt nóng đôi mẹn tao thơ bọn đập bay bàn bọn tê nhổng bọn mơ tao ná nà thay bằng cung bệnh mẹn mơ ta bệnh mẹn chất nâu bệnh tê thay bằng cung bệnh nhâm đạc căm mà ra thay bằng cung lô cả nhâm đạc căm mà ra bà kênh chẳng hàn lô cả nhâm đạc căm mà ra à thơm áo thơm mà đó ngay kết bà kênh chẳng hàn kì hoạch máu họ kịp kìa lại cái mẹn mơ mà dương này dương lúc đây ta tua tóc kì tiên ta chế cái lại mơ ta camera ra này nhâm đạc camera dương này giờ lượt đây ta tua cái nó hay kì tiên chanh ta nhâm đạc camera ra này nó cái mẹn mơ lô cái này nè đọ đây mà bánh yên đấy là nhốn nè nâng à thay bằng công prét sở phép camera
Vang cung và song sâm pia camera, bakin lộp sâm pia camera. Na, tạo mày đi tạo the sa ban camera, thoát ok dung as a lạnh mày. Tạo mặc sợ tạo lâu dây dây sâm nang, đại ban kỳ tạo nhật tích. Ao tạo mặt tạo kỳ tạo, mặt tạo kỳ tạo, tạo bay kỳ tạo đa camera, phiếu kỳ phiếu anh, as a lạnh mày na. Salang ao na, ban a mặc sợ nang vinh tê, ban a mặc sợ nang tê. Ban a complete tạo mày tạo dung đi tạo tang bị bát chu khao, the yaw hô tô gian nang kỳ nô tạo tay nơi yên na. Oh, na. Hay bờ sau tất ở kia lâu nay cái rồi tất ở dương mà đong đốt sụp luôn chậm ở dương mà đong đặt đòn mê khổ hao kia mà mưa cục kia ngủ tất ở dương mà đong sao má cho thật kịch nè dương ngủ tất ở kế tăng pin mập tao chụp luôn nè là hốt rẽ tất từng piên ở biển ngủ là hốt đo cầm lọ cầm mông đi bờ ngủ đông đăng thằng ngủ bờ man pon xa tây pan đây chết đặt mê khổ hao à nam mà mưa để mẹ đây đòi cái kê ngu ta coi dương quanh đặt mê khô mà mơ cục nè bò bạn ngu ta coi mê nàng à đọc một kê nàng tiệt nàng à plạc kho plạc ao nên một kê nàng nà nàng à lâu say say nâu mơ ta camera nàng nhau ai mẹ ta thua anh cung prea bà kê lô ai ao mai ao chun mai chun ao nâng cả nhầm đặt camera tới xong bay ta chlô kê chê kê đây bốn vết có thọt camera ôi kê mơ đè nà vui tùm nơ mê tên tao nhóm nà à ca trâu kia tàu bố có thọt camera và khóc phép kê đó là bê chlô kê lên kê chê bà chào kê bà chê đặt camera nà xong bay vui tùm nơ mê tên tao nhóm nà nà ngài chẳng phải chạy nhiệt nhôm nào ta thật sở mai Apollo là ngài sở mai ní sở mai không chừa rồi nà chẳng bàn chì bị cha lục thà khè rét chlòng plau côn cợt mồn áo bò ta đào lên nà à lâu ní kì bò dây đào lên nhá bèn dây bò kia đi nà ca bị môn dương nâu ca côn dương nâu bị tối âu tờ nam mai tờ nát nga tờ tám bập lớn cái chân co này nà chân play ở hai co nâng tịch vua tàu này tịch vua tàu nó à lâu cái po dương đa lý nhá bà cái mau bình bánh cái chân o bẹp mai mai mưa nên nên bà tê xăng cái pu nó bởi hít chấm ơn chế hoa ảm rích nó bởi hít chấm ơn chế hoa bà tê châm nó bởi chế cái chân o bẹp dương cái nòm dương đa lý mẹ nế bà dây nâu đập tẹt kiếm bé nâng mẹn ban tàu xăng cái pu ít hơn cái chân o bẹp nà nâng ai ban thầm mà chân o bẹp nâng hay dương nó vừa tâu tụng bay chứ sở may kêu vừa đo na cái dương nâu là phân năng đại mê này dây nà nâu phân năng nà nâu ta xe liệt sầm phốt bạc khao đại năng cho ngà kê tùm nơ và mấy cái ai nâu ta sầm phốt bạc khao đại bài chương to cả nạt năng chẳng bàn thma bà chạy thà sật trây đai lọ bẩm phót nông chất dương chỉ con chào đi bỏ tụng bay chứ sở trây nông miên rôp sầm bạc xa đôi tết bà tỉ đá nà bổ rõ nô miên rôp sầm bạc xa đôi tê bà bót tại bộ rõ nụ mân bảo sao mà nâng lúc ở bốc đề miên sắp bay chung này sẽ văng cầm lăng thay tàu nào của chương bốn tàu nào của này bay nâng thì tàu nào của chương bay này bốn nâng thì nà ta chẳng nạc đề chi ở bốc bảo dương này nà sắp tay đây là o đôi tiếp bị thầy đá của mân bảo sao mà nâng mặt đáy đáy xâm phốt bạc khao đáy nâng đáy hai chung một nẹp đây là o bỏng phốt tụng bay chứ sở tay nó miên cho mọt thả con thịa cái đây miên cho mọt thả chạy ra cái đây miên cho mọt thả bộ pha cái đây miên cho mọt thả con thịa cái đây tụng bay chứ cho mọt nâng bỉ rốt giang na cả đôi mân bảo sao mà nâng cho mọt mùi khía cứ nẹm mà đài dương nâng bỉ rốt chương cho mọt nâng nà bồ rõ để miên cho mọt bỉ rốt mân thả cho mọt sổng ha cái đây cho mọt phẹ cái đây đôi thma này cái đây bằng phẹ cái đây nâng vừa bỏ rốt hay sạp mà phê bằng phải giáp tạp bạc sở ấy đang tàu ấy nà hay phẹ nâng vừa mốc cái đây nó vừa rương bầu cho cái nó lột một rương nè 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 công phê và công cặp vô nè có nó phải chạy ta bao dương prai ruông tại mà đó phẹt cái đây nó miền đấy thật nè smot smot hai và smot là luôn anh thế vừa miền nè tìm mà smot thì mùi đây đó nè nè nâu đồng nè ai chẳng chẳng toàn tay chỉ chmô nông vừa chmô sẵn ha cả đôi chmô phí rô cả đôi chmô nà sẵn bắt cả đôi chmô miên cả đôi chmô bệnh cả đôi chmô cài cả đôi chmô năng mân phí rô và sao mà nâng chmô mùi mắt cứ lô cầu phục lô cầu phục nâng nẹ mặt đáy phí mắt nì phí rô nà đầy dương cu quạt bay đọc chọc nông chật vào dương ọt miên chmô nà phí rô mà nâng chmô phí mắt nì tế hai có ọt miên sẵn tay bổ rô nà đầy sát nông chật dương sát chọc chỉ nâng cư lô cầu phục nẹ mặt đáy bao dương nì tế để con trao pro sai từng học trâu chọn chăm không chỉ vật bỏ dư là hai cổ rốt bạn để bắt pro để bắt cam sẩm pet là masaka tốc chỉ sai bòn mà cật thà con trao pro sai sẩm nang na lâu chỉ muối mà đai ở bốc tăng tay bị lâu rốt cờ dương ai tiêm tiêm bòn của sao bị quạt bàn slap từ hai còn lâu từ dương ai tiêm tiêm sẽ đây sóc nâng do bòn của sao bị lộ bàn tiền lâu rốt do bòn bị lộ cả máy xong sẽ đây sóc bị lộ cả máy do bay mau mà sạ mai xong chơi mê mòn mà ai muốn ao mê mòn tao mua ở lâu nữa ọt miền trăm bạch pê na thôi mê đấy
ອ້ອຕອນພ្នែកນັ້ນຍົກບາຍມາມາສະຫຼະສົມໄຊລຸຍໝາຍ 40000 ຕົ້ນຊອງຕົງຕິນ ហើយអាចយកបុណ្យកុសលពីគាត់ទៀតມັນត្រឹមតែជាព្រះជាទេវតាទេជាធនធានគេមួយដ៏ធំធនធានគេខាងក្រៅបើយើងយកលុយដុល្លារទៅដាក់ដកបានតែដុល្លារយកលុយខ្មែរទៅដាក់ដកបានតែខ្មែរហើយសៅអាទិត្យដកបានតែ 100 tại bà thưa chùm nuôi cho môi con vinh ở đây chỉ nành tê mẹ nế mạch nam về mà lên dương mà đo được bị đo chỉ bơ bị chỉ nành dây khác mà dây mặt đó đây dây khan dây vú ấy ở tia ho mạch nam cái mà lên mà đo chùm bắn rồi trầu cho nằm mau mà đo nâng nông pang mà sẽ báo pi từ đập nông pang thắp phải ăn pon cho viêm đây từ tây nhà nông pang là o nó không tu cái chợ tây về tây ta sắp từ tắt nó cái che một kê nó nè rồi mà ban pi từ đập nâng mau à thấu cho thấu đây mùi bằng pal rồi nâng chân bằng pal bằng pal đập đón về chặt sập bằng pal pi đập buồn tiết về sao nâng bằng bay pon buồn rồi còn nông mà sẽ báo nâng bằng bay pon buồn rồi nè chân bằng bay pon buồn rồi chun lôi giấy mau đập được là tiết về sao nâng buồn mơn bằng bay pon buồn rồi bạn chẳng ai vậy nè trầu cho nắm bàn buồn mơn bằng bay pon buồn rồi nạp chôm mau tiết bàn buồn mơn bay pon buồn rồi tiệt à lâu như vậy tại trầu cho nắm môi cho mà cho nắm vào màu phì đỏ mà cho nắm dương bàn buồn mơn bằng bay pon buồn rồi chờ mơ vì chẳng đánh nhảy khác môn là kê mau nè kê tê pin pin mau hai bạc mày à trầu cho nắm đang nhom từ lên tê năm mai nè phần này mai anh còn play nhom nom à mất phẹt nhom mà cặp bốt nó mỏng nẹm mà phong chan nó nẹm mà phong sư nẹm mà song sa nhom tông nẹt tiết là chẳng sợ tới việc em nẹm mềm mòn mà anh nó còn ăn lụa là tê tục hai môn bạc là mềm mòn mà anh còn ăn lụa mà đó chun mai buồn mà hơn bằng bay pon buồn rồi chứ mới chuyện này nhở khả chun hái kê cả là chun nâng tam xuống ở ban nó chun mai luôn ai bậc cao tiết ao tạc côn và xa bậc côn này chun nó kê mà tàu pren tàu lạch tàu cao ban mất phe mà bổ mui bổ pal nẹt chun kia mà ban pi bay cây mà chun nó nâng mềm mòn dây ở ngày tì mũi ở pi ở mềm mòn pi đó pe ngày tì pi thèm pi thế đó ngày tì bay thèm pi thế đó hay à ngày tì mũi nâu lối mày tê tình bay buồn cây hoàn toàn ở ngày tì pi đôi giếng sao bay tiếc xong chơi mà anh phải hiểu mà bậc côn bậc man bay cây nè đó bị mai tao một phay riêng bằng bay mơn ngay tì bay và ở lên nhớ xong chơi pin đập mơn mà mày bạn bay cái do pin đập mơn tao tiền ngay tì pi do mà phay do bằng bay và mà phay riêng bằng bay mơn mà chăng ngay tì pi pi tao đập mơn tiếp với smart nó mà phay mơn cốt nè dây cất đấy cho mưa cho nên nhảy khà thay cái ao dương bằng màn chăng pi ngay nó cật chơi dương on mà phay mơn mê mon dương bằng mui tiết bỏ mà ngay pi bay về bằng mui chăng mui chăng tách pi mơn bằng pal pon pi mơn bằng pal quan dây con nâng bằng mũi đó khơi nhá bỏ nè bằng mũi pi đong đập pi mơn cốt bằng pal bằng mũi đong sao nó bằng man bằng pal pi đập buôn bằng bay phay mũi bằng buôn phay bay bằng pram sang pram bằng mũi sai pi tiệt sai pi bông nâng bỏ nè pi tận đập mơn bỏ buôn mơn pi quan bông nâng pi tận đập mơn về sao nó nâng bằng mũi tận đập mơn pi quan bằng mũi tận đập mơn pi quan lệ lôi chạy dây pi ngay nâng bằng phay mơn về sao nó nâng sam sắp bằng mũi mơn pi quan sam sắp bằng mũi mơn pi quan tật dây bằng mũi pal piêng ao cái bông đặt mà piêng pi phèm quan mà piêng phèm quan năng tiết bằng màn tiết nà thì họ tập bằng mũi piêng với ao bay mơn tiết nà chân sam sắp bằng mũi mơn nà buôn quan bầu chỉ mũi năng bay mơn tiết với sma năng sam sắp bằng buôn mơn buôn quan pe chanh tàu quanh dây cặp đôn pi thề tàu hay co mà bay năng tiết với ao bằng màn dây cật mở nà cật giang tách con mà roi đồ lai chiêng đai mẹ này dây mau mà đón ở sai sập mơn chia ngay cái chun dây ban mà mẹ anh hả bị đau mấy mà vậy chun ban mà anh vậy buồn mơn bay quán đó buồn mơn bay quán này đâu à sai sập mơn chừng này như khác chừng này nói vậy thay chừng này nói chừng này còn nói ngày chừng này lâu chỉ môi câu là đại trẻ khác sọc nấu đây chừng này nè hay tích lâu thay cái tiệm mê mò nói tục nó tích thay dây ban mình tích cho ớt đấy coi bị cho chỉ cung lên tầng mò là na cái hao anh phát cái kia kia nó nè nàng à chẳng bàn tham bị chia tha toàn dương tầng ớt kia nó sầm sầm sẽ đây có cả nè nấu tiêm tiệm bon của sao bị cọt cá tàu do bon bị cọt công squal tại bon cầu te à bon không tiện thì ớt squal
My own it may no pizza band, dying no draw, or pong car no pitch home, what not the beer band of payer. The young tow won't kiss Sam a cake can you come? Jack die canoe, your bun yoke is all be caught. Nah, some nanga. Pay low no rock or add your bun be caught band, pay the slap to howling at no nine nunker, no add your bun be caught band, to bun june quad pong band, bun cos all blue nine pong, can you? Now add your bun be my diapo crop pale crop will be a team tears, a great sock below band crop pale crop will be.